Tabok masing jarawa kebangma amsayo kebangma kamyo tipra sarok kahamri kerei rikotung kerei enggai kesang pano kesangya pano yasko kebagai hopung hor lailayo awa hairok kebangma amsayo kebangma kamyo nugo kwai atramura falka kamini lukurokno masing jorani rikotung bagai kya West Nali Chairman Ranjit Devarma Falka JB School ni thungkholawo kothumsa khlai o kamio tabuk phano lama kaham krei mobile internet manthogya hwnui saka West Nali Chairman Ranjit Devarma abono karibo kamini lukorok bai nangkhungmani kokbo salaikya 또 싹아 왜 기저 힘만 부고 뭐가 잘안 Orke puro aku man utarawa. 돌아 아이노 가보다 Nuka aku man en. 근데 너만 강하다 Nge pirok kita yang 설 가버리 되지 nuka se le te pata. em 또 비싱어 스쿨로 그래 Kere ain te hat kuduk. Kere. 뭐 Puro kasi. karena 내가 몽디스로 뭔가 가이 몽디 ini saya sama kayaknya Atas puri ba. Mo ba te koi kilometer mo? mo tamo gar ko tamo ba tamo ti kam pura arai se os kai se ya 너 파기라나 뭐 멤버님 탄 다이터도 너가는 저도나 이거 는 렉하이랑데 꼼다운 라요 하 tawanan dido nang sang bisi burung-burung wasa jora makai normal lekena nong parang phaine tini nong na kogri klangha phaine sure phaine do ini kuai mo kasa atharmura hasek berem hinjago polka kami JB School matho chung phailega sal kolongma oha odopha no phiongnani bagai silebe choba khlaipro jungo hasek bolong kutugono tonggai jongsini ha dophani bagai jungoro silebe choba khlaipro tongmani jaga mo bilaike besep jaga backward jaga oro স্বাধীনতা তিনি 72 বছর লাই থাংফানো ও জাগাनि বড়রক তাবुंनि tongmungbai tongnani borok mainyakho oro mobile network rok manthogya tei kaham manengya tabukbo o kamini borok tuisani tei nangino thangai tongkho langma tei banchilai tonglai jawo kheto to krui no hinmano huk khlaiei borok oro tabukbo thangai tongo chawnani bagai mai ajilai jawo hekakai chung silai yakare democratic lama phaipano o kamini bororongno chung pogui maya tamne hekakai chung jokhonte mai musayang tongphru o pholka kamini bororongno chini dofani bororongno chungno mai chariwui chini dofani chobano songsawi sungsawi phainai ro chung borongno muitumano tinini salo chung kahamkai subai maya phano जों अरो दिनै अरो आन बसखाङो थाङो जतन जों जरा कायसा जतन सिलाय बाय सबा खलायनाय
Heke borong no rang 100, 150, 50 taka, 20 taka thum lai sing tini o pholka kami ni borong no o kesang ma jorabo sing ri kisa borong no rinani nei kumani tini chini takuk suron chini motilal song phainan tomani alka program baga bro phaimaliya o pholka kami o bo tini kaisa bujon chu ungoi tongo boro bujo to phaimaliya bongni kami no tini guri naina musungmani aifana blai chalo heka kai abeno school no tini sing program ma khlaika ang khaklayo thinango jora mangkhangya kai ang pholka kami thanai ang borong no kogrika salsa bonga kami o tongoi borobai mai chaya koi salsa sing katinai kebang khai borong no thanglai heka kai ang khaklayo sini o kisisa rimani bisingtino jeng thinango bo borong no tebo kaham subasurina ni bagai jeng mansuknai heka kai ang sanan naimeka mose pholka kami ni bororok tini phaimalai phimani borok kaham korung no tongo kosto khai tongphano borok nijeran bisingo thansa khai tonglayo walai mung korei hasek saka ekdom kathar haikai borok tabuk bo khali jakma haikai tongjao borok no blaikena hambai singno subamani bagai kai thor borok no kaham kai tonithun bongni nukhung rong no kaham kai chubawi kai thor nai tonithun o Christmas ni jorawo tai tring bisi katal ni jorawo sing mungsa yapana ni kerei borno khakaham tai chini jot to ni hamjakma sing borong no yaparo hekai ang khaklayo sini o kisa tini subasu mo chini tiwai pisini jot to ni subasu baino sing tini oro o kombol no rinani thangtongo boskang ni chalo sing tebo borong no subanai mo chini kok rijak sing kok rikhai kok narangnai ebong sing tebo dol kebang khai phaiye apro sing pholka kamio thangai na apro kai sing aro hosa honai tongai sing riwoi borok bai tongoi chawoi sing apro ka katinai khaklai hambai